na naman mga ka-omads guys, meron akong challenge sa dalawa. Mabilisan sila kung sino unang matatapos kumain guys. Ito guys, panawan natin kung sino unang matatapos guys. Guys, abangan natin pa matibig talaga si Kangkang guys, nag-gravy pa rin, solid bro. Alaman natin guys kung sino ang mabilis sa kanila kumain guys. Sa kulay orange ba sa kulay puti? Challenge tayo guys ha. Challenge tayo guys, ito talaga malupit to eh. Kaya ang naking tao nito guys eh. Kasi maning mukhang mahina to kasi marami pa eh. Kasi ang buwan malakas guys, kasi naking tao parang kapre. Sinaw-saw pa. Tingnan natin guys kung sino ang matatapos kumain guys. Yo! Guys, grabe ako. Kulang pa kitang kadyang sa kalderong yan. Pabilisan sila kumain guys. Abangan natin kung sino ang matatapos kanila. Yan na. Yan na guys. Yan na guys. What? Yan na guys. Pinapakawitan naman lang kita guys. Simani guys. Oh guys. Umisa pa guys. Matindi talaga ni Kapre guys. Tumawa si Manny guys. Sinaw-saw pa guys. Malalaman guys. Sino muna natapos sa kanila. Ito guys, yung tinatawag na mukbang. Hindi mukbang guys. Yo guys. Ako, shoutout ka muna ako. May dumating. Yan. Okay guys, ang nagwagi ka una natin. Challenge guys. Nanguna si Kapre. Ay hindi guys, nakita pa sa kanin guys. Yo, grabe talaga. Okay guys, huwag mo yata si Manny guys. Oh guys, everyone guys. Abangan natin guys.